Rengme kali neli KKC along kerapdun abang lo, Guru Pangrum abang, Tiripi pen non nangthanpo. Hemphu Mukrang Bira Singja adoan lake lang tha. Lapen phasam nangpe. Long kiri than iklo lake. Lapen iklo. Ya. Jalo lake. Jalo. Mathan lake. Yadong. Yadong lake. Disama adong. Lapen Disama adong. To. Tari adong iklo labang ke. Sei Rongbin lo lake. Labang Konabur pulo la-an ke. Akam lake dak nelitum Sekarpi. Mate Inglong Kiri havar mate Miyung anatthu pen dak Sekarpi ahong kam, ahong klam lo lapen non neli nangpachini thuji kurusar atum aphan keklem kedam, kopi asai ma, kopi amo ma keklem, mo akan lapen kelang pong keklem koson ma neli nangpaklang ikpo. Non nangpaklang ikpo neli Hemphu, Hemphu Mukrang Bira Singja Karti kurusar mate non kopipi ma pamo gumut bokan keme asai kurusar aphan diknang, kurusar nangpathan nang ke-en aniyom pen chenglo lapen ako gumut bokan koson nangpathan diknang lapu. Ladak la Hemphu along first ke anghoi lo. Anghoi paklo Hemphu along kepar-i. Lapen Mukrang along abang kephrang. Lapen la Rasinja along abang ke kepar-i. Pen vo abang Hemphu along par-i. Mukrang par-i. Rasinja parvi. Parvi ta pangno. Oh, na pangno. Alangpong. Lapen alangpong abang, Hemphu along abang achorti. Mukrang along abang ke par-i prang. Par-i. Rasinja ta par-i lo. To non neli ako nangpaklang ikpo, ingdeng hini abang ke Inglong Kiri athan mate kurusar atum pini non keklem su ako kopi ma keklem asai amo langthu diklo nangtum dak kurusar aphan diknang. Kardom, neli lo Kanya Kramsa, neli Inglong Kiri athan si kaki kono abang lo, vo abang ke pari pame, lapen langpong do patai si. Ya, bida pulo. Bida bit pame. Non Inglong ariso keklem akurusar abang, gumut bokan koson ma keme langthu tha nangtum nangpathan ik. Neli lo Emer Tisso, dak than Inglong riso apot pachun, kam pachun. Bukan alamat. Lapen langpong ekhoi keprang, api abang ke pai keprang. Pen bo patar dan juli. Non nangpaklang thu ikpo kurusar ako dukit nang Longbinjar. Kurusar koson ma gumut bokan. Non nangtum langthu ik tha. Kardom, pini neli men Ramsing Gaonbura, dak Sekarpi cherap, sama ase Sekarpi dun. Anghoi abang kepar-i, vo achor joni dak kepar-i nangpangno, mane nangpangno nangkerai lo. Lapen lat mane langpi langpong abang ke kephrang. Ako non neli kurusar ako nangpaklang thu Miyung athan keklem. Mate gumut bokan kosonsi keme ma, chok ma nangpaklang ikpo. Piadong, piadong. Piadong. Duklang piadong keklem kurusar. Te gumut bokan kosonsi keme chok ma non langthu tha nangtum. Kardom. Nelimen ke Sundro Ingle. Sekarang keklem aniyom abang ke sama. Awan sang apo buthong, sakhi isi, alangpong isi, bong. Te bukan abang ke vo achor, te vo achor ta alu ta par-i pame nangpangno pame. Lapen api abang ta par-i si nangpangno pame, lapen anghoi ta par-i prat, lapen alangpong ta par-i pame. Api ta rak re. Lahelo neli kedam keklem nang teker. Ako do chiklang Miyung athan keklem kurusar gumut bokan nang. Neli pini keklem ke Longkhai asopo Longbinjar. Longbinjar athan abangsi neli klemlo. Anpen hala ke-en ason abang ke milur pho lo, aphemtot pho lo, alangtum pho, ba dubom ta enlo, lapen ke awan ta papharni, asangko pho, lapen ke hala banta ta pum pho, pen long minjar si neli klemlo, pen anghoi ta kepar-e, alangpong ta kepar-e, vo kan la kan par-e si dorbar pangno pame, neli klem nungke. Ako tu Triklang Kisama athan nangkeklem abang lapu-anlo. Alang tari se rong bini klem ma, kurusar nangpaklang-ikpo, umur bukan son ma. Anghoi abang keprang, bukan bang aparvi, lapen la alangpong abang le parku. To tari adong kurusar pen munu kan koson ma kemi chok ipu nangpathan thik na. Anghoi ta par-e, abu ta ijong par-e, ijong parvi, pen alangpong ta par-e, lahan le. Nangpaklang thikpo, Miyung athan kaki, kurusar, munu kan koson ma. Miyung anghoi abang kepar-e, abang kepar-e, anu keparvi. Pen alangpong abang keprang. Non konat abur keklem akurusar last lo, munu kan koson ma keme kechok pu lang thik thanang. Mut bukan kan pare ho dorbar sepang ni pun awan nang kupan nungke. Lapen langpong ma batai hini prang lo, pare prak. Tai hini ke prang mati, pare prak ala.